Shvngbe svng pà mvrá dèni Gvray zìwì rvtø̀ shvlá dòng taq ø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 28 ciq kèní 34 ciq høq tashìlv́m wàí. Mòngkà zv̀ng tashìlv́m wàí. Gadaran yv́ng Yesuí cv́ng lúngò we. Yesu nø kupa Gadaran rì rvgaq svng tuq ráì nìnø tvrà we hwáng taq tiq gǿ gø léshì màshvla høq mvhøq mvhut wa we cv́ngí dvrūkéò we vsvng vní gǿ nø lúngdùng dvgv̀m múng kèní léshì ráì nø Yesu nvng vhømá mì. Wekvt chvng wegǿ ní vkiq lóngì nø Gvray angcè pè nà nøngmaq nvng pà cìnglv́m v̄le ma, rvtø̀ shìni mvhøqò ke nøngmaq svng dvkìlv́m èdi daqì ma wae. Angmaq yv́ng kèní kvdv́ngte màrǿm yv́ng ø waq tiqré rvnúv́m nø vl we cv́ngrìí Yesu svng nøngmaq svng dùnglv́m í kèní nø waqré taq dvchøp dvzv́rshà wa røtshìe. Yesuí angmaq svng èlonøng vl bǿà kvt angmaq lúshìá mì nø waqré taq dvchøpá mì. Kù waqré nø dv̀ngdv́r dv̀ngdv̀ng tì núng svng dvgøpshì nø tì taq vløp nø shìá mì. Wekvt waqroqò rì nø mvrìng svng vjvrá mì nø bø̀ná mì rì shvngbe nvng cv́ngí dvrūkéò gǿní dv̀ngkà dødø íá mì tvrà dvsha ngòe. Wekvt mvrìng køp nø Yesu svng yv́ng nvng dì ráì ang svng angmaqí yv̀ng bǿà kvt angmaq rvgaq kèní ang lvlúshìvm dø kórshìe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq dèni mòngkà taq Yesu Kristu nø nøngmaqò chv́ng kàngpè shvlutshú zayv̀ng dvbānshú cv́ngrì svng lùngò nø vsvng gǿ vrv̀m svng dvgùng vl dø vpǿ shvring we svng mòngkà taq kèní yv́ng lúnshìe. Wervtnø nøngmaqò màshvla mvgvm we laqyà rì shvngbe svng chvpgor lúnshìlv́m dvpvt kàngpè nvng vzø̀mzvplv́m wàí. Mòngkà ètánøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.